Каждый днем я будущий подарок ыыталаан диэннэр бу Dream сахаттан эйиэхэ будущий мощный пылесос. Он на бане ары күрмен на всякий пожарный баҕар баш ыал буолбатаххына диэу курдук диэу курдук. Бу холустой кыргыттар маҕаһыыннара если что эн ыал буолатын хайаабаттар быылаах баҕарбаттар быылаах уонна эйин мостаан бээн буйар буол ииннэннэ маннык моющий крутой пылесос. Мантыган сыаната 36 тыһыынча. А еще Роман Авто диэтэххитинэ эһиги хас тыһыынча скидкалаах. Биир тыһыынча скидка. Көрөҕүт да? Вообще мощный иһэ. Баня. Башы, хатан ыал буолбатаххына баня ты хайыгын му? Хоть мостан ыраах буолуо. Бахта да. Ага, хорошо, мощный. Мощный пылесос. Бәйте хуя, бәйте хайыр. Это плюс Это плюс бу манна хэп хайы туох. Ман ити же маҕыҥҥа эһэги онно же манна хапчаастар неме кытара тылыыллар. Ча, хакастарыҥ Dream сахаларга махтал. Ас митей.